Así está el acceso. Para los que nos siguen por YouTube e Instagram, vean cómo está la cosa en la zona en invierno, porque bueno, como este año no están viniendo los turistas y porque bueno, los complejos turísticos no están todos cerrados, parece, por lo menos de mi lado. Los otros no sé, no se ven pasar lanchas. ¿Ven?